Wi ink'a' nakak'e laach'ool, wi ink'a' nakasik' chi mas li Dios, waye' xna'ajeb' li ink'a' neke'xsik' chi tz'aqal li Qaawa'. Ut xinume'k chik sa' li junpak'al, nawil li xe'xte li na'ajej. K'ajo' naq kiwulak chiwu li na'ajej. Ut xinye sa' xch'ool arin tinkanaaq. Arin nawaj kanaak, ink'a' chik nawaj sutq'iik. Ch'ina'us pe' li na'ajej a'in. Chakin sa' xch'ool. Ch'ina'us pe li na'ajej a'in. K'a'ut naq ink'a' neke'chalk arin? Chankin. Ut kixye wi' chik we, ki'aatinak chaq chiwix jun li winq. Matk'oxlak. Kuy li majewaak, kuy li tz'eqtaanaak, waye' li na'ajej. Santo aleluya. Ak xink'ut chawu b'ar wank laana'aj, chawe li winq a'in moko nawil ta ru. Jo'kan utan tatxik wi' chik, chan. Ut ye reheb' li tenamit naq ch'ina'us li na'ajej a'in. Ye reheb' naq xkuyaqeb' li ch'a'ajkilal. Xb'aan naq ink'a' chik nab'ay taak'ulmanq jun xnimal li rahilal sa' li ruuchich'och'. Wulak re li jolal naq taak'ulmanq jun li rahilal. Chan we naq yookin chi rab'inkil sa' linwara. Ut naq xinwakliik ink'a' nintaw ru b'ar wankin. Laa'in naq xinwakliik b'ar wankin chankin. Wankin pe sa' li warib' xintaw ru naq matk'ek yookin. K'e laach'ool hermano. K'e laach'ool hermano. Anaqwan naq wankin sa' li na'ajej a'in naweek'a xsahil inch'ool. Eek'a ajwi' xsahil aach'ool.